Þetta var rosaleg. Þetta geggjað maður, wow, shit. Það hérna, glæsilegu sigur og til hamingju með hann. Hvað hérna, hvað að gera stjákunni þessum? Hvar vinnið þið hennan? Hvar vinnum við hann maður? Góð spurning. Við vorum einu út í hött, sko. Við vorum hægt í gang. Þrjá leikur þetta, allavega. En síndum við svakalega kærtinn að koma tilbaka. Við vorum geggjaðir í vörn í lokin, sérstaklega fjórða. Svo geggjaðir að skot þetta onni, við setjum fullt af fokkin erfum skotum og gjöðu snilt. Þú tekur þrjú víti í restina sem að jafna leikinn. Hvað er að fara í gegnum hausinn og það er akkurat á þeim tímapunkti? Þakka niður í húsinu. Er það málið? Klálega. Ekki öllu húsinu? Já, mestu öllu. Allir sem varum í læti, gjöðu þessu veistlega maður. Vá! Wow. Varst aldrei í vafa með hvað farið niður? Nei, alls ekki. Þetta er sem æfir. Þetta er sem hugsaðir að voru að fara að sofa hverju kvöldi og þetta er sem þú pælir í út að æfa, út að skjóta og út að taka milljón víti. Yes! En lokaskotið er nú ekki eitthvað sem æfir það? Nei, sjaldan. Sjaldan? Maður tekur kemur fyrir en... En ég sá við áttum sens á þessu og það var eins og þetta eftir og... Ég vildi bara negla honum upp og hann var svona hálfur leið og sá ég að hann leit nokkuð vel út. Já. Þetta er við snillt maður, wow. Hvað, ég meina þið komu nú í veg fyrir að Keflavíkna bara að jafna eitt eitt núna. Hversu stór er þessi sigur fyrir ykkur og Selvina? Þessi er risastór. Alveg risastór. Við spilum ekki vel og þeir voru bara mjög góðir í dag. Já. Bara alveg að segja hrýnskilina, áttu þér hennar sigur frekar skilir heldur en við. En við þurfum að koma miklu tilbúinu í næsta leik og við þurfum að undirbóka betur og við höfum ekki að leipa þeim í svona þeirra stemmingu aftur eins og við gerðum þessa leik. Takk.